pawlkhat tenah Kawlgam sung buaibuai tawh bang dinga Manipur pen vei ding hiam ci ve maw, pawlkhat in tua bang ci. Kawlgam sung buaina pen gam sung democracy pana dictator Min Aung Hlaing khutnuai a kiatna hi na. Manipur buaina pen BJP Nationalist Party te i makaihna khutnuai sunga suak taktaka namneute thahbehna hi na. A buaina kibang lo. Kawlgam sunga pen Kawlgam khempeuh in kikhansa hi na. Manipur a ten ahi ding zah khansa lo. Manipur a ahi leuleu a le Zo suan khempeuh in khansa. Tua hi na a nih a sia tuaktuak laka Manipur a pen ethnic cleansing. Kawlgam a pen aana teng paih. Manipur a pen a mi beisak nuam. Tua ciah tuate gel pen a level kikim lo. A nih a sia tuaktuak, Kawlgam a pen sia mahmah. Kawlgam a sung khempeuh in tun haksatna tampi tak kituak. Tampi takin zong nuntakna sih lawh khin. Tampi takin zong nek ding nei lo. Manipur a pen ahih leh minam bup beisak ding. A gam a leitang pan lakhia ding cih pen Manipur a nasep. Tua hi ciah Manipur a pen Zo suan a kici peuhpeuh. A diakin kua minamte hiam cih leh 1910 a Kawlgam ah Khuptopa hong pai lai a, Khuptopa i makaihna nuai a om Zo suante. I sanggam Thadote, Bawng khempeuh, Haukipte khawng, Heginte, Hegin namte khawng a tuamtuam. I sanggamte, Guitete, Marte, Baite, Taithulte, Manlun, Mantuang, beh le phung a kici nam khempeuh. Tua Khuptopa khutnuai a makaih khempeuh. Tua Manipur a a paitosa, Khuptopa hun ma a paitosate zong, Khuptopate hun khawng ciang a paitote zong. Tampi tak teng khempeuh tu in ah Manipur a tenah, Meitei tenah, immigrant hi uh teh, nam hi taka no ten khuan nei kei uh teh, na gam uh hi kei, na lei uh hi kei cih mawhmatna tawh hi in ah. Hih pen ethnic cleansing leitungah a thupi hi in, ahi zongah Kawl sanga a suksia zaw tu laitak India Prime Minister pa Modi pen amah pen Kawlte sanga suksia zaw maw. Namneute minority ci-in ah, namneute ahih kei leh biakna tuam, Muslim biakna ci zong, Christian biakna ci zong thupi sa ngiat lo, deih lo. Tua lungtang tawh a bawlsia ngiatngiat, bawlsia ding zong a phal. Ni India pen tu laitak leitungah democracy lian penpen, India sanga mi tamzaw democracy gam zong om lo. Democracy lian penpen, a yang corruption tam khia mahmah maw. Corruption tam mahmah. Human right ci-in ah, Universal Declaration of Human Right, Declaration of Human Right ci om in ah, 1949, 48 ah mi khempeuh equality maw, tankimna, individual right, mimal in a right neihna tuamtuamte maw. Hihte khempeuh India in zong thukim a letmat uh hi napi in, India in tun bangmah thu a sim lo maw. Tua ciangah namneute khong a bei ding hang phamawh sa lo. Tua hun laitak pen Zomite pen lam ahi thei bangbang tawh defense kawl ta. Tun ki-defense ding maw, a kei leh beimang ding. Tua bek om ahih ciang tu laitak pen sep theih dang bangmah om lo, defense ding hi ziau. Tua hangah Lamka i sanggamte, Zomite, Lamka a teng Zosuante na hanciam uh in ah, mi khempeuh phial hoihtaka training na nei uh in self defense na sin uh maw. Tua ciang India te i law ah hi leh Section 96, Indian Penal Code a kici maw, IPC ci ngiat leh kilawm ei maw. Indian Penal Code Section 96. Tua teka law ah hi leh self defense i cih US ah maw, right to bear arm a cih tawh kibang, self defense maw, stand your ground law ci ahi zong maw de. Kei den hih America, New York in ah stand your ground law nei lo. Tua lo, state khempeuh phial in ah stand your ground law nei ve. Nang mun ah nang ding ding. Nang a ding a nuntak nading lauhuai maw, lauhuai lo kisai lo, nang kisusia thei lo cih maw. Stand your ground law, a khauh zaw deuh mun om, a khauh lo zaw deuh om. Gentehna Oklahoma cih khawng, Texas cih khawngah nang mun le nang gam, nang private land tung kha mi khat in nawngkai na theihna ang nei lo maw. Stand your ground, na mun ah hi nak leh. Gentehna tua bek hi lo in ah public mun ah zong mi om theihna kumpi ahih kei leh federal i neih public mun nang in ah zong nang right nei maw, stand your ground law kizang thei. Tua bang taka India ten zong pen amau version nei in ah, tua India te version pen bang hiam cih leh private defense law. In ah deihna i gensa dan ah section 96 IPC, Indian Penal Code a kicina private defense law om ngiat. Tua bang taka Indian citizen khempeuh suakta taka amau pen hoih taka kidal khuan nei. Tua ciang Zomi Zosuan khempeuh pen Lamka hi ta leh, Singngat hi ta leh, Manipur bel ken pai tung ngei ngiat lo. Mizo gam zong tung ngei lo, Manipur zong tung ngei lo, ka gen cianga pen ka theih bangbang le ka sim sawnsawn teng bek ka gen maw, ka tun ngei ka gen hi kei ei maw. Tua ciang hih Lamka Kuam district, Manipur ah pen district kua om maw, kua lakah Imphal kim tengah district li om. Tua lo a pualamah Imphal phaipi huamah a pualamah pen district nga om. A kigawm bup a kua hi in tua lakah ei Zomi a ci siang taka Zomi a kici deuhte pen a Lamka tam pen le kilawm in maw. Tua le India tawh nesat lama district khat om in tua lama hi leh sanggam Malte tam zaw deuh le kilawm. Tua lo hih Moreh lam tawh kinai lam, Tamu lam tawh kinai lam pen district khat hi leh i sanggam Thahdote tam zaw hamtang. A yang tua lakah Manipur ah pen khua neu limlim pen a 2000 val a om in ah, tua a 2000 val lakah i siang gen ah a baihsa hi leh Zosuan a kici namte tenna tam penpen maw. Tua lo district dangte hi leh Tangkhulte tam maw. Tua i ciangah ei pen i Zosuante pen siang taka i omna gam teng pen mualtung gam khempeuh a tam zaw phial ei Zomite, Zosuante maw, Zomi Kuki in kinei. Tua ciang hih teng pen right to defense hi napi in ahi zonga Lamka khua cih khawng gol in ah, tua lo a dangte pen gol thei pha lo in ah, tua khit cianga bangci ding hi a, a defense ding uh cianga pen haksa sa maw. Tua ciang nung deuh bang hi leh i sanggam Malte, David Malte pen nidang in ah Old Kuki zong kici deuh maw. Old Kuki lak pana i sanggam Malte pen David a kicipa pen amau Meitei MLA member te kudai in na that ai ve maw. A ngawng tan in ah gawl tungah suang se ai ve. In tua bang gamtatna pen hih pen genocide lakah a sia penpen genocide hi in ah, genocide a kici limlimna ka le a taktak a letmat a thuh gam khempeuh in tua banga genocide maw, nam bupa thah ding a thuak mite in ah a thuak not loh nading huh, kihut a kul, panpih a ngai ai ve. India gam pen BJP makaihna hi in ah human rights cih khawng, leitung bup genocide law cih khawng amau thupi sim lo e maw, India tu laitak Modi cih pen in thupi sim lo e ci, tua ciang India nuai ah self defense pen ei le ei a hi thei tawp a maw, self defense a deih taka hanciam kul, tua sim lo. Amau pen a minang pang ding in ah maw, gam leitung bup international damnation ci in ah gam buppi mawhsak loh ding khop bek a ma pang ding uh e. Tua khat theih ding kisam ngiat in tua pen Zomi khempeuh in, Zosuan khempeuh in pen tel sinsen ding kisam. A zenzen in Lamka khuapi ahi zong Lamka kimkuam teng maw, Zosuante in ah va nang zo lo hi leng, self defense in tawh nang zo lo hi leng, next step pen koi tak hi ding hiam cih leh Tonzang Tedim maw. Bang hiam cih leh tun Meiteite in ah galkap tampi a neih lakah a galkapte uh pen 2009 kim khat a Tonzang gamah Meitei singnuai mite in ah bengcing masa in ah nasia taka cin lai a Zomi thautawite in hong va delh suk uh in ah 60 khawng in a delh teh Mark le Tiger pen hong na kaplupsak uh, bang hang hiam cih leh a Meiteite na kibu uh. A Meiteite na kibu in tua ciang ciah toh kik lam cianga Singngat kiim a tun toh dek koi tak hiam khat pana, Meiteite nong na lehbuksan uh in tua teng kapsak uh ahi ve maw, nih si. Tua pen na 2009 kim. Tua kim pan kipana pen Meiteite pen a gal singnuai galkapte uh India tawh kilem lo ahih cianga Kawlgam lam kibu. Kawlgam lam kibuk teh Kawlgam kumpi galkapte tawh kiho uh in Kawl kumpi in ah uino khawi a khawi ci mai dia maw. Amau tawh na le muh tuamtuam tawh na sem in tua ciang Sagaing kim khawngah, Tamu lam khawngah, amau om theihna peuhpeuh amau pen Meitei galkapte om ahi ve. Tua ahih cianga tu laitak Zomi Zosuante in ah Manipur kim ahi zongin ah a kim le pamte ah maw hoih takin ah a hanciam uh kul. Hi taka dotna lianpi dotna Kuki Army, KRA. KRA zong KNA ahi zong maw, thautawite le ZRA te thautawite in panmun a lakhawm mah uh ahi a Sia Kim ci. Hih pen, kei zong spokesperson hi lo maw. Ahi hang kei theihna ciangah deihtak mah panmun kilakhawm. Tua lakah ZRA pen, Pasian thupha piakna ci ding hiam, Lamka kuam teng pen hoihtaka hung zo maw. Tuate amau pen thautawite amau gam ciat, understood sa khat a maw, amau gam ciat om zaw deuh. Tua ciang amau panmun lakna deuhte om maw. Tua hi na, dena dotna hi na ZRA te amau panmun pen hoihtaka la zo zaw deuh tua pen, siangtakin ah tun tu laitak ciang kithei. A yang mailam ding bangmah kithei nai lo maw. Hi na, Kawlgam, Meitei thautawite bang hileh Manipur va ciah nuam mahmah ding. A yang ciah ding hileh zong a hona la taya huan taka ciah thei lo. A simthama ciah ding hileh la KNA ten zong Moreh lamah amau mun takah na pang ding hita. A hona la ciah ding hileh India in thei ding. Ai kei leh Kawlgam in zong pen amau kina le muh gam sung omsak ai ciang a mawk ciah thei luat zong om tuan lo. A simthama nengnenga ciah ding hileh la Eastern Command zong om, PDF zong om, tua khit cianga, CDM Tonzang ahi zong a tuamtuam mate, tua khit cianga, koi tengteng hi ding. KNA cih khawng ahi zong maw, Kuki National Army cih dan a tuamtuam om ahi ve, amau tum teka maw. Tua ciah tua pen a nengnenga ciah dingte bel na va ciah ngam lo ding, a golpi taka ciah ding hileh la, baih taka ci mai leng hong lem thei lo maw, India tawh amau ceasefire zong nei tuan lo. Tua cianga India tawh hoih taka a kizom pen KNA ahi zong, ZRA ahi zong amah ceasefire om ahih ciang amau tungah hoih taka report sa, amau suakta taka mate gamtang thei zaw deuh, kidah a stand point uh kibang lo. Tua ciah tua mun san tak ahileh, tu laitak din munah Meitei tenah Zomi Zosuan khempeuh ai kei leh tribal minamte lak pan non-Tangkhul, non-Naga teng khempeuh pen beisak duang in a leitang teng sutkhia ding cih ngimna ah tu ciangciang pen nuntakna tampi takin zong mual hong liamsan. A kisai lo a kikap lum kha zong om, hoih taka manna dam taka at lum a, a bal nen uh zong om, ei lam pan zong honpi khat mah kibal nen zong om tham ding. A lem bangbang a kibal nen tun gen a Lamka bang hileh amau Meiteite omnate zong amau zong tun kuamah khat zong om ngam nawn lo, ki-om thei nawn lo. Tua mah banga Phaipi a kici lam, Imphal lamah zong ei mite Zomi Kukite zong om theih nading lampi om nawn tuan lo maw. Bang hang hiam cih leh tu laitak hi kisiang sinsin a kikhen. Hih thu pen ethnic cleansing kici ngiat maw. Minam dang khat, nampi golzaw khat in a beisiang dinga vaihawmna tua pen ethnic cleansing. Genocide i cih ciang i gensa mah bang minam dang khat, nam dang khat in a hang good reason om lopi a vek a thahmang sawm maw. Tua thahmangna, thahgawpna pen genocide kici. Tua ciang ethnic cleansing ahi zong, genocide ahi zong, hih tegel pen Manipur ah tu laitak piang. Hoih taka private defense tawh nang i gam, nang i munah nang hoih taka na dan siam ding tua pen. Then I gensa mah banga Section 96 Indian Penal Code maw, tua sungah a kipa sinsen tua pen private defense tawh hoih taka nan siam mahmah ding kisam. In tua danin nan zawh lohna khat kinei leh in a, then I gensa Kawlgam lam pen next. In Zogam ahi zong, Tedim gam ahi zong kituak thei ding maw, tua ciang lauhuai tham. Tua hi ciang hih pen telsiam ding kisam mahmah, khangnote in zong ZNV ahi zong maw, PDF ahi zong kilungtuak a mapan khop hun mahmah ta, kilungtuak a kihosiam hun mahmah ta. Agenda khat kibang lo khat peuh tawh kitelkhialh loh ding pen thupi mahmah maw. Tu laitaka hih ethnic cleansing, genocide tungtangah ma a pangkhawm theite in bek gualzo ding e. Tun gentehna i sanggam Kukite ci diak di Thado lamte bang hileh, amau beh le phung tungtawna zong nampi zaw deuh om in, gentehna Haokip Bawng, Haokip Bawng lakah zong Mangvung cih bang zong, tua ciangin a Hegin Bawngte ai ci bai zong, ai kei le Mate Bawng ai zong, tua dana Bawng Bawng a om veve tham. Tua lo a, a makai khat in makaihna thuak zo nawn lo, ai kei le nang zo, ngaihsun zo lo in makai dang khot kipankhia cih banga thautawi a pawlpawl a om ahi maw. Tua dana thautawi a pawlpawl a tam cianga pen ahi ding zahatna om lo maw. Ina Lamka lianah thautawi a pawlpawl khat le nih a om phial ahi zong, a goldang tam lo ahi cia, tua ciang Lamka kim le Singngat kim limlim a pen a ZRA hong hi zia. Tua hin tua pen hun beisa ina ZRA bang ki-enkhial mahmah maw. Ahi hanga Mangpau ah necessity evil cih kammal om ahi ve. Necessity evil cih cianga a poimawh pen sia a sia lam hi den. Ahi hanga tua a poimawh pen a sia lam khat ahi a phial ta zonga om kei le lem lo. Tua dana hi dana haksatna om cianga pen thautawi makai ina kisam. Tua pen gam sung a daih mahmah ciang tua thautawite pen kicimtak thei, zong nawngkai zong kisa thei. Ei haksatna i tuah tak cianga tua bang thautawi mite kisam mahmah. Tua i te tu laitak bang hi le ZRA ahi zong, KNA ahi zong mata kisam mahmah. KRA ahi zong, a kua peuhpeuh ahi zong mata kisa a om bangbang tuate kisam mahmah, kilungtuak ding, mapang khawm thei ding cih pen kisam mahmah. Hi pen i gen noppi pen maw, tampi zong gen nuam mah hang e, ahi hang tuni bel tampi gen sawm khang zan, ko lamah zong zan ta ina. A thupi pen ahi leh ethnic cleansing i cih pen le genocide i cih pen a nih a kinai ina i theihsa mah banga ethnic cleansing cianga pen thah tektek lo hanga hawlkhia mang maw, minam khat hawlkhia mang. Tua pen ethnic cleansing hi zaw deuh. Tua lo minam bup, minam group khat ahi zong, a tuamtuam bawng khat ahi zong maw, khua khat ahi zong thah mang cihte pen genocide kici maw. Tua ethnic cleansing kici in maw, ethnic cleansing le genocide cih kammal zong kigen thei in cin, tua zong gen ni ina.